Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt akini beddemma ara d-nawi akkagi kra n ddqayeq kan uqbel ad tebdu temlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dakini deg unnar umenzu n Nuvember, dagi di temdint n Tizi Uzzu, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ akka, bac kan ad d-qqimeɣ yiwet tegnit, xas ulamma d tamecṭuḥt, anda ad wen-id-awiɣ kra n yisallen yeɛnan timlilit akini, akked diɣenni d kra n temliliyin i d-yellan tameddit akini, ilmend n wass wis 34 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Tamezwarut, ma tebɣam ad d-nawi les résultats n temliliyin i d-yellan tameddit akini, tamezwarut n Qsenṭina i irebḥen timlilit-ines zdat l'Olympique Lmedya, sin yiswiyen ɣer ulac. Magra i irebḥen deg unnar-is l'USMA i tefrini, l'USMA niqal teḥma mliḥ bac ad tali ɣer lpudyum. Terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen. D Belɛebbas i d-yuɣalen di Skikda s tlata yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ. Ma d Paradou, yiwen lmatch akked Lmuludya Wehran yeččur d iswiyen. Tesɛa yiswiyen, xemsa i Lparadu, xemsa i Lmuludya n Wehran. Acḥal i nebɣa ad nḥedder timliliyin am tikini, anda ad qwun les buts, ad qwun yiswiyen, ad iqwu lleɛb, ad yefteḥ lleɛb, et cetera. D CRB i irebḥen azal kan i s-ilaqen, tlata tneqqiḍin zdat n Burǧ Buɛrariǧ, yiwen yiswi ɣer ulac. Lwidad n Tlemsan, ula d nettat turar deg wakal-is, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Rulizan akked Nnad mfaraqent ulac ar ulac, donc fukent akk temliliyin akini yebdan ɣef 6:15 akked 6 d asawen. Mazal tura tlata temliliyin ideg tella tin la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ara d-yilin ɣef 9 n yiḍ akini. Ad twalim di Canal Algérie, c'est officiel. Ula d Canal Algérie tanunsi-tt-id belli timlilit akini ad d-tili. Donc tzemrem ad terzum i tura ar Canal Algérie bac ad twalim timlilit akini ara d-yilin gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Ad ilint temliliyin nniḍen, snat nniḍen deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, Biskra contre la JS Saoura akked Cclef, nettat akked l'Entente de Sétif. Voilà amek, d acu ara d-yilin deg yiḍ akini. Nenna-yas kan, ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n la JSK, ad nini kan timlilit akini ad tt-isselḥu l'arbitre Ɛebid Caraf, yiwen l'arbitre d lɛali-t normalement. Timlilit akka win i d-nniɣ ad d-tɛeddi di Canal Algérie, yezmer lḥal ula d TV4 ad tt-id-sɛeddin, mais Canal Algérie, c'est officiel, ad d-tɛeddi. Ad nesmekti belli di l'aller, la JSK terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Lmuludya. Acḥal d abrid i d-terbeḥ la JSK di 5 juillet, terbeḥ da, trennu-d dihina. D acu nniḍen i f ara d-nawi kan akka s lɛejlan, axaṭer tura ad yebdu lmatch, akka ciṭuḥ ad yebdu lmatch. Bɣiɣ ad d-nawi, tessufeɣ-d la JSK anwa i d l'équipe ara d-ikecmen, le 11 ara d-ikecmen, akka tettwalim dakini, Ben Buṭ, Kerrum, Suyad, di tama tazelmaḍt ara d-teɣrem Suyad, Ayt Ɛebdeslam, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Ben Cɛira, Ḥamrun, Buleḥya akked Ben Sayeḥ. D wikini i d imyuraren d-ixeyyer Denis Lavagne, akka tettwalim tama tazelmaḍt akini, d wikini i d-ixeyyer bac ad rebḥen timlilit akini, ad d-nini akkagi, bac ad rebḥen timlilit akini, ad nesfillet akken qqaren, imahat ad terbeḥ la JSK mebla leɛtab. Ad nini kan timlilit akini, donc ad tɛeddi i Canal Algérie, d yiwet n temlilit ara d-tebɛent temliliyin nniḍen, aṭas n leqdic yettraǧun la JSK, ad d-tili mbeɛd ass n 30 yulyu akini, 30 juin, timlilit yettwawexxren gar la JSK d CRB. Sin ɣer-s ad terzu ɣer Lemdeyya, ad turar d Lemdeyya ass n 3 ɣuct neɣ le 3 août. Sin ɣer-s ad terzu ɣer winna n Ɛumer Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt, ad turar nettat akked l'USMA. Tura akkagi, le classement provisoire, ma tebɣam ad d-nesken kan akka le classement provisoire, akken t-id-newwi, voilà, le classement provisoire, attan la JSK deg umkan wis 9. D acu, aṭas temliliyin i tt-ixuṣṣen, xemsa temliliyin i tt-ixuṣṣen. Meɛna, imi ara nwali tikkelt akini, Paradou iɛedda ar zdat, tɛedda Lmuludya n Lezzayer, CS Constantine, Lmuludya n Wehran, l'USMA, JS Saoura, l'ES Sétif akked CRB. D wakka akka tettwalim le classement provisoire, mbeɛd imi d-llant temliliyin akini tameddit akini. Voilà, d wikini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ bac ad ken-id-xebbreɣ ɣef wayakini, ɣef wayen i d-ittilin. Tura ma tebɣam ad nɛeddi ɣer kra isallen kan akka nniḍen s lemɣawla. Tamezwarut ad d-nawi, bien sûr, ɣef le Covid, le Covid i yettnernin daki di tmurt n Lezzayer. Voilà, yettnerni, ass-akini iɛedda 1500 diɣenni, 1544 n yemdanen i yuḍnen i 24 saɛtin iɛeddan. Wwḍen leɛfu Rebbi s 25 yemdanen, u 36 atna deg réanimation, 728 duwan ḥlan, lḥemdullah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ merra, i wid yuḍnen merra, u ad ibɛed Rebbi lebla-yakini i d-yeɣlin fell-aneɣ. Ad d-iniɣ kan d winnat, i le climat-yakini akkit n waṭṭan, aṭas n les initiatives i d-yettilin i tamiwin yemxalafen, anda i d-sbeggin belli imdanen sɛan la solidarité, sɛan l'esprit de solidarité. Nesla belli llan wid i d-ijemɛen tadrimt, des cagnottes, i sbiṭarat, akka am Draɛ Lmizan, une cagnotte n Draɛ Lmizan, tessaweḍ jemɛen déjà 5893 les euros ar tameddit akini. Une cagnotte i Ɛin Lḥemmam, l'hôpital n Ɛin Lḥemmam diɣenni, 6285 les euros. Meɛna la cagnotte tameqqrant i d-ijemɛen kter n 407000 les euros, qrib 408000 les euros. Wiki txedm-itt yiwet tkebbanit umi qqaren, takebbanit neɣ tiddukla umi qqaren Urgence Covid Algérie, nettat akked yiwet l'association étudiants et cadres des Algériens en France. Jemɛen-d kter di halaṣu, halaṣu, tettaffici-d akkagi acḥal d-ikeččmen d'heure en heure, ssawḍen 407000 les euros. Voilà, meɛna iban belli tiddukli-nni tṣeḥḥa, sɛan laman deg-sen yemdanen bac ad jemɛen idrimen. Donc, voilà, ssawḍen i kra n wussan, ssawḍen 407000, 407000, 407000, ad t-id-iniɣ s trumit i axir, 407633 euros i d-jemɛen, mazal 4 ayyam ad clôturen l'opération, bɣan ad ssiwḍen l'objectif 500000 les euros bac ad d-ɛiwnen imuḍan, sbiṭrat, ad d-aɣen ttawilat, c'est quelque chose de formidable. Tzemrem ad truḥem, ad twalim la plateforme akini, anda ula d kra les chanteurs, ils l'ont soutenu, gar-asen nwala akka am tin Draɛ Lmizan, nwala Akli D, nwala diɣenni wiyaḍ i d-iɛawnen, rran-d lwelha i wayakini. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura mazal-d 10 dqayeq ad tebdu temlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, ad ken-ǧǧeɣ, ad d-nuɣalet, wala ad d-nuɣal ɣer wayakini. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, aṭas n wid i blokiɣ, serrḥeɣ-asen ad d-uɣalen ad d-awin awal, meɛna llan wid mazal ur tɛellemen ara ad issinen ad lḥun deg ubrid, mazal-iten akka am Nassim H, tura i d-ikcem dihna, tura ad truḥeḍ ur tettɛawadeḍ ara ad d-tuɣaleḍ, u xlaṣ, hadi hiya. Ur tettɛawadeḍ ara ad d-tuɣaleḍ, dayen tura ad kem-markiɣ. Aṭas n wid i blokiɣ acḥal ayakini, tura décidiɣ-d ad ten-id-rreɣ, waḥed n 340, neɣ, u mazal, mazal wiyaḍ ur ten-id-rriɣ ara. Rriɣ-d akka waḥed n 340 i d-rriɣ, donc zemren ad commentin l'actualité-nneɣ, mais win ur yuqimen ara, win ur iḥurben ara ɣef yiman-is, ur yesɛi ara, ur yexdim ara lḥudud i wayen d-yettaru, ur yettɛawad ara ad d-yekk yid-neɣ. I tikkelt taneggarut i d-rriɣ akka wid i d-yettekkin, tura ma yebɣa yiwen ad d-yekk. Tura yiwen ma yebɣa ad d-yekki, ad d-yefk des points de vue, ad d-yehḍer, ad d-yini d acu yettwali f tlufa s tin n leqder, mreḥba yes. Win ay yesɛewjen awal, bqa ɛla xir, tikkelt akini ur d-yettuɣal ara, ur yettɛawad ara ad d-yuɣal ɣer Kabylie News Télévision ad d-yawi awal, c'est définitif tura. Axaṭer tura ṭṭfeɣ akk ismawen n wid définitivement ur ttɛawaden ara ad d-kkin yid-neɣ, akka am amezwaru deg-sen d wakini Nassim H, dayen ur yettɛawad ara ad d-yekki yid-neɣ. Ma llan-d wiyaḍ ad ten-nernu, bien sûr. Voilà, d waki kan, mazal-d 10 dqayeq ad tebdu temlilit n la JSK, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad nuɣal mbeɛd, ad nwali ma yella kra, ad nwalit amek i tetteddu temlilit akini i la deuxième mi-temps d asawen, ad nuɣal ad nawi kra n les commentaires. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ar tufat.